Koṃṃool kake. Ilo an pojak in kōjeraaṃṃan. Jab kōnkōn ña, bwe ejjeḷọk ñaḷọk ñan Jetōb, ak kwe Jisōs. Kwe wōt. Kwe wōt. O Irooj kwōn ṃokta. Ejjab bwe in etan Setan. Katak ko aṃ ñan eō, ña ij pād wōt im mour. Ña ij jab keememej ak ij jab meḷọkḷọk, joḷọk bōd, ij jab meḷọkḷọk juon iien kwaar kōṃṃane juon iien combine ilo bar 2000, 2097 maybe ña keememej. Kwaar kūrtok aolepen eklejia bwe ren kwaḷọk eklejia unify. Innām rūkaki raar itok jān Mājro, ear itok Ejja, Rona, im rūkaki eo jān Rita, raar itok im kwaḷọk. Ear wōr juon kōjañ epeḷḷọk ñan aolep bwe eñin kōttar. Im eñin wāween eo ñan rainin ewōr. Bōlen imaroñ etal share, elōñ naan reḷak kōnono ṇae eō, ejjab. Ak men eo me iar katak ippaṃ, ña ij pād wōt im mour ñan rainin. Aolepen eklejia ko ilo Maui, jān Protestant, Full Gospel, New Life, New Hope, im Assembly, King Chapel, im ke rej itok im kwaḷọk. Im rainin ij roñ kōn ke jeḷak etal share ḷọk im ettā in kweilọk ko rej ba eṃōj an jeṃḷọk. Ak ejjab ṃool. Eṃōj aō ba ñan eok, inaaj jutak wōt ippaṃ. Kwō jab juon jemān ilo jetōb, barāinwōt ilo kanniōk. Im iban kōjoor eok jọteen. Ij pād ijin bwe in kwaḷọk ñan eok ke ij pād wōt im iọkwe eok. Ta eo raar jino, ij itok bwe in kadede. Ij itok bwe in kadede. Rein jet remaroñ, rej kōppād eọñōd ilo kōjro. Eṃṃanḷọk bwe kiiō elōñ naan ba, kiiō eṃōj an John jipeḷḷọk jān Jemān. Ejjab juon men eo. Im iban roñjake ta, āinwōt naan in ej ba, ejjeḷọk armej enaaj maroñ jutak iṃaaṃ. Ak ejjeḷọk armej enaaj kōnono ñan eok im ba eṃōj an John jipeḷḷọk jān Bōnetpāl. Ejjeḷọk. Ilo kallimjek aolep, koṃij kab baj itok kiiō. Ij kab lukkuun. Ij pād wōt ipeḷaakin wōt ṃōk. Im ejjeḷọk juon ej ba ñan eok im ba, eṃōj an etal jān, ejjeḷọk. Bwe ña ij jutak ippān. Eṃool eroñ rej jeje ilo Facebook ba, ekwe John ippān tōmak, ak ear etal bwe eñin kōttōpar an ḷap in. Jerbal in ren koba. Ejjab jidik. Ren koba. Im katak ko an ñan rūkaki in, juon iien iar pād Maui im iar ba ñan e, Baba, ejañin raṇ rekōṇaan keḷọk ñan jar. Ta eo ear ba, kōtḷọk ak jab kōtḷọk ren kōḷḷā rein ippaṃ. Jijet ejjeḷọk. Lale wōt kōtḷọk ren kōḷḷā. Kōtḷọk ṃōn jar ṇe bwe ren kōjerbale bwiri. Katak ko an ñan baaṃle. Eñin naan rej ba, rej men, jab ṃool. Iien ej jikin kōnono ṃool, ejjab jikin bajjek bajjek. Ṃool. Ḷaḷ eo jema. Iar ba jutak ippān jen, jen kar kūr in. Ak eḷak itok kōṃṃane ṃōn jar eo, ña iar jipañ rūkaki jān ia. Ak jen kar oktak. Iar pād ṃae in iar oktak, iar kar jutak ippān. Ke ear jipeḷḷọk jerbal kein jān Duke ñan Fiji, iar jab meḷeḷe kōn ta eo ear waḷọk. Ak men eo iar ba ñan ro iar kar meḷeḷe. Kōn ke eṃōj an jipeḷḷọk jerbal kein. Kiiō juon men ña ij ba ñan koṃ. Ñe ij peḷaak ñan eok im ba ejjeḷọk juon jikin inaaj etal ñan e, ak inaaj kobaḷọk ippān ḷōḷḷap eo jema ilo eklejia eo. Ejjeḷọk aō uwaak. Kōn ḷōmṇak ko aō, ḷōmṇak in jet. Iar roñjake, eñin kōṇaan an Anij bwe jen koba. Jen koba. Im eñin katak eo an, im ej juon eo ear rūttoḷọk ippān, āinwōt aō ba, kōmij jab, rūkaki Aideia ear ba, aolep rūkaki raṇ, aolep rūkaki raṇ, kiiō men eo eṃṃan, juon rūkaki jān Mājro ekāāl Guam in, erọọl ilju, ebar kāāl juon, ejaran, erọọl ebar kāāl juon. Jerbal in koba. Im ijaje wāween ad bwe pād tok im mour tok. Kiiō inaaj ḷọk aolep rūkaki raṇ ej ṃōttad ej bukwak. Kar ej bukwak. Kōn ke rej ba ijaje. Im ij ba, kwōj roñ kain naan, bar naan, bar naan, bar naan, bar naan. Let them talk. Kōtḷọk bwe ren kōnono, kōnono ṃōk. Ak ejjeḷọk enaaj kijmine jān rūkaki ijin. Ej ba bwe jememian kiiō. Inne. Ej ba bwe jememian inne. Im iraar jab kobatok, kobatok ilo uruon eo ippa. Kwōjeḷā ta ij ba ñan rūkaki ro jet, ekwe ij ba ñan armej ro. Kwō tōn ta, itōn ippān rūkaki ro jet. Jema. Iban kōwaan, jema. Meñe elōñ naan rej kōnono ṇae, kōnono ṃōk. Ak ejjeḷọk en kabwijer. Āinwōt an naan ije koṃwin riiti, ejjeḷọk juon enaaj jutak iṃaaṃ. Ekwe katak ko an wāween, ejjeḷọk juon enaaj itok bwe en bōkḷọk jān in, bōkḷọk jān in. Ejjeḷọk juon. Ejjeḷọk juon. Im ij jab ālikin ej jutak ijin. Ij jab. Kōnke ej pād. Ej pād. Iar pād im jipañ ilo jerbal ko. Ālikin an leḷọk ilo jako. Kōmro ar tok jikin tok. Iar jipañ meñe ear juon allōñ in aṃro jako jān, bwe ña jako jān Maui. Ak iar pād wōt im jipañ. Iar iọkwe, iar kea. Eñin juon jeṇ. Im elōñ naan rej kōnono ijin, ijin. Ijin ej jikin kōnono kōn naan eo eṃṃan, jouj, iọkwe, kab koba. Ejjab. Ejjab. Jutak ippān eo ṃae jebta kakajoor e, kōnono naan bwe aolep iien ej juon eṃṃan jar. Ke ear pād ippa e, kōṃṃan ippān ilo 1 awa Rālik bwe jar jān 1 awa ñan 1 awa. Jab iten kōḷḷāḷọk. Juon iien ḷaḷḷap eo jān ear ba ñan eō, ḷaḷḷap eo rūtto jān e. Ewi tool ko aō? Ij ba tool ko aṃ epād ṃweo iar. Etan bōktok jān ṃweo iar. Iaikuj kiiō. Ij ba ekwe, rūkaki eṇ ej jar. Im ñe ej jar, jutak etan bōktok kiiō, kiiō, kiiō. Ij ba ñan e, wōn etan? Etan eo ba ñan e, ñe eṃōj an jar. Kōn jar eo an armej in ij ba raar respect. Im ej juon eṃṃaan eo ear katakin eō bwe ña in koba ñan jet kōj. Koba jerbal. Koba jerbal. Kōṃṃan ej ippān ej ṃōttan raṇ. Ear kar juon ṃōn jar eo an ṃōn pejin. Ear kar. Ḷōṃaro rūtto kiiō an bōk kọjjọ. Raar kōjeṃ ṃōn jar eo kiiō, jar eo an bōri. Ak ṃōn jar eo kōmij kōḷḷāik tok ṃōn jiljino bok juon an. Ta eo ear jiroñ eō ba ñan eō, Katak eō kōn jeraaṃṃan in. Kōtḷọk bwe jeraaṃṃan in. Ñe naan eo ej itok, naan in Anij ej itok, kōtḷọk e jab jaje. Bwe Anij make enaaj kōṃṃan bwe aolep men otemjej, aolep men otemjej ren keñan. Rainin im ña ij ṃōk jān ṃōn jar eo, etan ñan juon bar jikin. Im eto an food boy bar jān 2000, ak 2019 eo, jinoin COVID eo. Ñan inne in eḷap juon, kōn jabdewōt eḷap juon. Rej juuk. Reḷak kar juuk. Eklejia eṇ eḷap ioon Maui, jeran raelep, rej jab jar, jar ilo ṃōkaṇ ṃweier. Even kajin jikin jar. Ak ilo jeḷā kōtḷọk juon jikin ñan eō im letok kōn juon wōṇāān eo me joñan an dik ippa ippa. Ña imaroñ make kōḷḷā ilo juon eklejia jab kōḷḷā juon an dik. Ak ke ḷōmṇak bwe in bōk āinwōt jej jukkuun ñan koṃ ilo ippa, jab ḷōmṇak kōn kwe make. Ḷōmṇak kōn eklejia ko ioon Maui im ejjeḷọk jikin aer jar. Raan eo kōmro call ḷọk ri-kaki ro an Full Gospel, Full Gospel im ba, ewōr juon jikin jar. Im ikōṇaan share ṃwiin ñan koṃ, koṃ kōṇaan itok im jar ie, ekwe juon in jikin epād. Im ej kajjitōk ippa, jete wōṇāān ñe ij kōjerbale. Ij ba 6 awa, ñe kwōjerbal jān 3 awa, 6 awa, 7 awa. Juon alen rej lewōj ñan eok 200 taḷa. Ṃōn eo an kilep 200 taḷa. An rainin ej pād wōt ke ri-kaki ro an PNG rej bar aikuj jiṃa. Im ij jab ba bwe ilo, ak āinwōt aō ba katak in eo me koṃ naaj riit aolepen jebta ṇe. Bok ṇe kōj ej kōnono. Kwōnaaj lo ke naan ṇe Anij ej ba ñan ṃōn jaje eo kakiiṃwij kōn ta ko Moses ear jiroñ e im roñ. Ke eḷak ḷoor im jab ḷoor ilo an bajjek etal ilo jeḷā eo an ak ḷoor ilo ta eo Baibōḷ ṇe. Okay? Ilo 9, eoon ej ba, koṃwin bukun kien im jab jako jān lọkūn, kwōn kōṃṃan kōn raan ko. Eñin men eo me Anij ear leḷọk ñan Joshua bwe Joshua en ḷoore. Ejjab kōnke Joshua ear ettā, ear juon eṃṃaan ettā būruon. Ak kwōnaaj itok im lale an kar Joshua pād ippān Moses, ear pād ippān ilo elōñ iiō, 80, jete ṇe, 80 iiō in an pād ippān im ḷoore ilo aolepen jerbal ko an. Ilo an kar kadiwōjtok ri-nejin Israel jān Ijipt im bōktok er ñan āne jeṃaden. 80 iiō. Ña im kōm ear jejjet 60 iiō. Kiiō Anij ej ba ñan Joshua, Joshua, ña kāālōt eok bwe kwōn juon eo enaaj tōl armej eo aō. Ekwe Joshua, kwōnaaj itok riiti im lale wāween an Joshua, ear jab pād juon eṃṃaan ettā būruon. Ak ear ilọk kallimjek aolep men ko Moses ear kōṃṃani. Im ḷoor im Anij ear itok im bar kakakeiki ba, kwōn ḷoor ta ko Moses ear jiroñ eok. Kwōn ḷoor. Ekwe naan eo ri-kaki jeṇ ear ba ñan eō, jerbal eo im ej kobaik ānbwinnan. Jerbal eo. Jerbal eo. Meñe ak jerbal eo. Ri-kaki eo jān Reform, ri-kaki jān kia. Ke ear itok im kwaḷọk, ear ba, koṃij aer, koṃij kabuñ, kōmij jab kabuñ. Koṃij kotak pein, kōmij jab. Kajjie, kajjie. Kōttar. Ri-kaki eo ear ba. Ear itok im kwaḷọk jān naan ko me en juon ilo aer. Ak ej ba, men eo eṃṃan in kōnke juon wōt Anij. Juon wōt Anij. Juon wōt Anij. Emaroñ oktak kilim jān kilim, mejaṃ jān mejaṃ. Jikin atim jān atim. Ak kōjro ej itok bwe kōjro ej pād ilo juon wōt ānbwin ñan kautiej kab ṃōñā. kōnono ṃool ñan koṃ. Im jouj im jab bar page out ilo Facebook bwe naan in rej jab ṃool. Jab bajjek bajjek ilo Facebook. Facebook ejjab jikin kalōk, ej jikin kọkkure. Itok ñan naan an Anij im riiti, im Anij make enaaj kōnono ñan. Ejjab Facebook. Rainin eḷap Facebook. Kōnono ilo Facebook. Kajin pālle ṇe rej ba gossip ilo Facebook. Joñan ke enañin waḷọk etan. Ke eṃōj aer joḷọk ri-men jeṇa, ri-kaki jeṇa. Eñin naaj pād in itok in kōnono ṃool ñan koṃwōj. Im ro rej kōnono ilo Facebook, rej kōnono ṃool. Ak ij ba ke ij pād ijin ilo aṃ deọñwōj. Iḷak deọñwōj, kwōj, ak kwōḷak deọñwōj tok ña ij pād ijin. Ij jutak ipeḷḷọk. Kwōḷak deọñwōj, ij jutak ipeḷḷọk. Im kwōj jab itok im ba kōnono jet naan kwōj ba, im ñan joḷọk jet naan tōl. Jab ṃool. Jab ṃool. Ña ij pād wōt im, kōmro ej pād wōt im. Ak eñin katak eo ej continue in ta eo ear katak in. Bwe en kobaḷọk ippān ro otemjej ñan an kautiej im nōbar Anij in me kōjeañ ej ajej ippān doon jọteen in im kautiej. Nōbar. Nōbar. Eo kōn ñan ṃaan in, eban kwaḷọk. Aṃ kwaḷọk. Joḷọk bōd baba, kōṃṃan ilo kwōban dike, kwō. Kwōn jilu ba kwōban dike. Nōbar Irooj. Nōbar. Riiti ṃōk jān 1 ḷọk ñan 9. Ilo theme eo. Kōṃṃan ej lale Baibōḷ ṇe, kōṃṃan ej lale roñjake. Wōnṃaanḷọk. 1 ñan 9. Joshua 1, 1 ñan 9. Innām ālikin an Moses eo karijer in Jeova mej, Jeova ear kōnono ñan Joshua, nejin Nun. Jeova ear kōnono ñan Joshua. Im ke Anij ej kōnono ñan Joshua, ejjab Moses. Okay? Ekwe ta eo? Ri jipañ an Moses. Ri jipañ. Im ba. Im ba. Emej Moses karijer eo. Letok eo. Innām kwōn jutak im errā jān Jordan in, kwe im armej rein otemjej, ñan āne eo ij leḷọk ñan er. Aer, ro nejin Israel, jabdewōt jikin ijo lọpiden neemi enaaj juri, eṃōj ad lewōj. Jabdewōt ijo neem ear juri, eṃōj ad lewōj ñan e. Kiiō bōjrak. Anij ej ba ñan Joshua, ba Joshua, kwōn itok kiiō im tōl armej ro. Tōl armej ro ñan ijo me iar kalōni ñan ro jiṃa bwe inaaj leḷọk ñan er. Kiiō Joshua tōl armej ro ilo kōṇaan eo aō, im jab ilo kōṇaan eo aō. Tōl armej ro ilo ta eo inaaj ba ñan er. Kiiō riiti wōnṃaanḷọk wōt, eñin. Āinwōt iar kōnono ñan Moses jān āne jeṃaden eo im Lebanon in aer ñan riba eḷap, riba Euphrates, aolepen āne an ro rein. Im ñan ḷoṃaḷo eḷap kajjien tulọkin aḷ, enaaj ami tōrerein. Enaaj ami tōrerein. Eñin kōṇaan an Anij bwe jen jeraaṃṃan ilo men in. Rainin elōñ armej rej kōjool ṃani. Ak wōnṃaanḷọk, lukkuun ṃool ilo kōnmālōtlōt ko aer, they need money. Ak rej ba, bwe eḷaññe men eo ej kōjool rainin, it's not true. Ejjab ṃool. Kwe men in jeḷā lọñiin, kwe ewōr lọñiin. Men in jeḷā ḷōmṇak, kwe ewōr ḷōmṇak. Ak men in ej kōṃanṃani bwe kwe kwōn kōjerbale. Ak jet rej ba, im 40 naan ṇe, ṃani ej oran naan. Ejjab naan in ṃani. Kwōnaaj riiti ilo bok in Revelation ej ba, Iakob. Kōṃṃan jān ta? Kōṃṃan jān ta? Ejjab gold, eḷọk, value an jān men in. Ej ṃōk men in aorōk, Anij ear letok ñan kōj. Ak jet rej ba, ekwe men eo ṃani. Ejjab ṃani men ṇe. Men ṇe ej oran naan. Kwe kwōj oran naan. Not ṃani. Kwe. Ñe kwōban jerbal, aō. Ñe kwōban jerbal, kwō. Ñe kwōban jerbal, ejjeḷọk kōrwaj. Ñe kwōban jerbal, no jọtij. Ṃani ejjab juon men eo. Ej juon men eo me eaorōk im ej letok ñan kōj bwe jen kōjerbal. Eṃṃan ke kiiō bwe loe. Ak ṃani eo, lale Ebream, ñāāt in Ebream. Ebream. Ak lale Adam, ñāāt in Adam. Ak men in ke rej wanlōñtak kiiō ej ba, he, kwōjeḷā unin an jorrāān eklejia kiiō, ṃani. No. Ejjab ṃani. Kwe. Kōṃṃani kwe. Kwōban tōmak car dealer kaṇe ba, juon ṃōk. Kaṇe ba, need money. Kwō ba, no more, no more. Ejjeḷọk ṃani, ejjeḷọk ṃōk. Wōnlaḷọk eo, riiti. Ejjeḷọk armej enaaj maroñ in jutak iṃaaṃ iuṃwin aolepen raan in an lo. Āinwōt iar pād ippān Moses, āindein inaaj pād ippaṃ. Ei, bōjrak eo. Āinwōt iar pād ippān Moses, āindein inaaj pād ippaṃ. Jet iien jej kile jerbal ko an Anij ilo tōre eo jej aikuj. Lukkuun aikuj. Kwōḷak aikuj, kwōj ubuke. Juon aṃ jubuke, kwōḷak jar, lukkuun maat aṃ jar, kwōur. Eṃṃan. Town kōn āne kōm jar ḷọk. Kwōj lukkuun bōk. Ak ta ṇe naan ṇe ej ba? Ta ṇe ej ba? Āinwōt iar pād ippān Moses. Āinwōt iar pād ippān Moses. Āindein inaaj pād ippaṃ. Inaaj pād ippaṃ. Jerbal ko an Anij rej jañin oktak. Eḷaññe Anij ear kōjerbal Moses bwe en kōṃṃan men in bwilōñ, so be it, bar kwe, bar ṇa. Eṃōj letok chain ñan kōj bwe jen ṃōṇōṇō kar. Ak aolep jerbal ko ilo mour in, Anij wōt ej provide. Jet iien jej aikuj chain, eṃṃan. Bar tōmak aō in, ñan tōmak ke Anij emaroñ kōḷḷāik ṃwiin kōjerbal juon men in bwilōñ ñan kōj armej. Jej jañin kar tōmak. Kōnono ñan juon eo me emaroñ itok ijellọkin bwe kwōn spend ṃani eo me Anij ear lewōj bwe kwōn ṃōṇōṇō kake ilo juon eṃṃaan im ba ñan e, ña ij kōḷḷā jikin jān e, jān jako ñan jako. Bwe en kwaḷọk ke Anij ej Anij. Jej jab bajjek. Ña ij ba men in, ij jab likūt aō bar juon alen, ij jab likūt aō keidid ioon eklejia. Anij. Anij. Wōnṃaanḷọk wōt. Ijāmin likjab jān eok ak ilọk jān eok. Wow. Ijāmin likjab jān eok ak ilọk jān eok. Kwōmaroñ naan in ke Anij, ta ṇe letok aō, bwe kwō ejjeḷọk, ña ij etal jān eok. Ak Anij ijāmin ilọk jān eok. Okay, ej ba jān eok. Jekdọọn ta eo me eṃṃan kwōnaaj kōṃṃane im jekdọọn ta eo enana kwōnaaj Kwōnaaj joñan aō ejāmin etal jān. Enaaj pād wōt bwe en kwaḷọk an ejjeḷọk. Ekōṇaan an bwe kwōn juon eṃṃaan ak juon kōrā ej jeraaṃṃan ioon jeraaṃṃan ioon jeraaṃṃan. Wōnṃaanḷọk wōt eṇ. Kwōn kajoor im kanooj peran. Kajoor ilo ta eo Anij ej jiroñ eok. Im peran ilo kōṃṃane jerbal eo im Anij ej jiroñ eok bwe kwōn kōṃṃane. Kadedeḷọk jerbal eo eṃōj lewōj ñan eok. Jab kalimjeke elōñ kein. Ak ejjab. Ñe rej likḷọk ñan juon jikin, jab ba, elōñ ke mañōr, elōñ ke baaṃle ej emaroñ jibadek bwe in pād. Ta eo ej ba ñan eok bwe kwōn eṃṃakūt, eṃṃakūt, kajoor im peran kōn ta eo rej jilkinḷọk ilo aṃ tōmak Anij ke Anij enaaj kake ñan eok men in. Koṃ jeje juon iien Jisōs ear ba ñan ro ri-kaḷoor, koṃwin ilọk, jab bōk kwōjak, jab bōk neen ṃani ippem, ilọk im kwaḷọk. Ebaj ilo kōnke e Anij enaaj kake ñan er men otemjej, men eo armej ejjab maroñ, e Anij emaroñ. Jet iien jear reiṃaanḷọk ilo mejān kanniōk, ewōr ke baaṃle ijeṇ? Ke kiiō boat in ej jilkinḷọk eok bwe en etal ñan ijeṇ, ewōr ke baaṃle ijeṇ? Jet iien baaṃle ijeṇ, rej pojak ke ñan eō? Ewōr ke jikin jokwe? Ewi wāween an etal, ipojak ke, ak ke rej pojak ke ñan eō? Ak ta in ej ba ijin, ijo lọmọọren neeṃ enaaj juri, im ej juri, Irooj ej ba, eṃōj aō lewōj ñan eok, āinwōt aō kar leḷọk ñan Moses, Joshua, ijo neeṃ enaaj juri, ear lewōj ñan eok. Kiiō ta eo Joshua ear pād kake, ear pād im tōmak kalliṃur eo an Anij. Kiiō Anij ej bar tok im ba ñan e, ta ṇe ej bar ba jān e, eoon? Kwōn kajoor. Kajoor. Im kanooj peran. Peran. Bwe kwōnaaj kajoorḷọk armej rein kōn āne eo iar kalliṃur kake ñan ro jiṃṃaer. Kajoorḷọk armej rein. Eñin men eo Anij ekōṇaan bwe jen kwaḷọk bwe armej otemjej rej jab tōmak ilo Anij, ren itok ñan ijo me Anij ekōṇaan bwe ren lo ke jeraaṃṃan otemjej eṃōj kōpooj ñan er. Eṃōj kōpooj ñan er. Wanlaḷḷọk wōt. Bwe in leḷọk ñan er, men in wōt kwōn kajoor im kanooj peran, bwe kwōn lale im kōṃṃan ekkar ñan aolepen kien eo Moses karijera ear jiroñ eok kake. Kwōn jab jeorḷọk jāne ñan anemkwōn ak ajimien, bwe kwōn jeraaṃṃan wōt ijoko jabdewōt kwōj ilọk ie. Kwōn jeraaṃṃan wōt ijoko jabdewōt kwōj ilọk ie. Joshua, kwōn lukkuun roñjake im ḷoor aolep ta ko Moses karijera ear jiroñ. Joshua, lale ko retan ñan tuanmiiñ ak tuanjimlaḷ. Joshua, jete kwōjeḷā aṃ ilo ta eo kwaar roñjake? Jete mejaṃ ilo ta eo me Moses ear kōnono ñan eok? Eñin ij itok bwe in bar kakeememej eok Joshua, kwōn kanooj in peran, kwōn jab mijak. Ña ij pād. Wōnṃaanḷọk wōt. Bok in. Bok in. Bok in kien. Bok in kien. Kwōjeḷā, bok ta ṇe, Facebook ke, ak Baibōḷ ke? Baibōḷ. Rainin ejako Baibōḷ bok Facebook. Too much Facebook. Kwōjeḷā unin aer pād wōt im jerata ñan kiiō, kiiō. Too much Facebook. Anij ejjab Anij bwe en ṃoṇe kōj. Etan armej bwe en ṃoṇe kōj. Anij ej Anij. Ta eo ej ba eban riabak. Ak kwōjeḷā bwe ej jab tōpar men in. Too much Facebook. Eḷap Facebook jān aṃ riiti naan an Anij. Ke eḷap likao aṃ riiti naan an Anij, kwōj aikuj in bwe kwōn jook. Ak Anij epojak ñan eok iien otemjej, men otemjej ear pojak ñan eok. Im kwōban itōn ba ñan e bwe ejjab ṃool. Bwe jān tōre eo iar nyoor peḷḷọk in, rūkaki in jān Edeḷọk, roñjake katak ko an, etale ilo ta eo ej katak in kōm. Juon aō lukkuun kōṇaan, āinwōt aō iar kōṇaan ñan koṃ elōñ iiō. Lukkuun kōṇaan katak ko iar kọọtitin ko aṃ. Bōk ippa, bōk jān aō kōṇaan ñan aō. Kōttōpar aō kein āinwōt ilo aō kar katak in Anij, Anij in kōjeraaṃṃan. Itōn koṃ jeran wāween mour in an. Ear juon eṃṃaan im ear pijini Mājro, ear lōñ an ṃōñā. Ak ke ej itok ñan calling eo an Anij, ear likūt men otemjej im itok ñan Ibae. Ej itok ñan ippān baaṃle ko aṃ. Eaolepen baaṃle ko aṃ rej pād Ibae. Ej itok ñan ṃōñā im jokwe. Ak itok ñan juon jikin eo im ñan Anij kwaḷọk ñan e bwe en pād ie bwe en kwaḷọk kōn naan eo an. Ak kwōjeḷā ke ej kwaḷọk kōn naan an Anij, aolepen baaṃle ko aṃ eḷḷọk. Ear ta? Ear jerkal ñan tuanmiiñ ak tuanmiiñ ḷọk. Ear jete mejān ilo ta eo ear katak ippān rūkaki. Im elōñ an jete mejān eo etal ilo ta eo ear mour jeraaṃṃan. Ear jab kajjitōk. Ejjab eṃṃaan in kajjitōk. Ak ebar jeran kajjitōk Anij, jān Anij ñan armej bwe ren bōktok juon eṃ jidikdik. Ak ebar kōjeraaṃṃan jeraaṃṃan eḷap ioon jeraaṃṃan. Juon an jeraaṃṃan ri kile bwe en ilọk ñan Mājro bwe en kalōk ṃōn jar eo an rūkaki eo ioon naan in. Ebajjeet kōnke ear itok im ḷoor ta eo ej waḷọk ilo jaje. Āinwōt an Anij kar ba ñan jaje. Keememej aolep buñtōn kab etetal ko kwaar lo ippān mour in im aolep naan ko kwaar roñjake jāni, bōki im ḷoor. Kiiō ij ba jāne, etal eo jenaaj bok in. Bok in, bok in kien. En jab jako jān lọñiṃ, ak kwōn kōḷmānḷọkjeṇ kōn e raan im boñ. Kwōjeḷā kwōn kōḷmānḷọkjeṇ kōn e raan im boñ. Too much thinking. Ta eo aō ilo Facebook kiiō. Inaaj bar naan ke ej kōṇaan ko. O juon e, ewi. Eṃōj an juon, ibar ba. Eṃōj an juon, juon, okay. Juon ba ñan eō, ekwe, ej ettōr. Ekwe, rej ba eṃōj an joḷọk jeṃaṃ. Joñan ekkar ej ba, bar jeṃaṃ. Eṃōj jeṃaṃ ta. Ak bōlen ilo kōnono, ikōnono ij illu ak ri-pilijin. Ke ej ettōr ba ñan e āinwōt ej kajjitōk. Ebar ba ke eṃōj an joḷọk jeṃaṃ. Juon naan ejjab. Ej ba eṃōj jikin wōt. Bar jeṃaṃ. Bok in, bok in kien. En jab jako jān lọñiṃ. Kwōn kōḷmānḷọkjeṇ kōn e, kōn wōn, kōn Anij raan im boñ. Etal eo, kiiō riiti ḷọk ñan 9. Bwe kwōn lale im kōṃṃan men ko otemjej eṃōj jeje ilowaan, innām kwōnaaj kōṃṃan bwe en eṃṃan iaḷ eo aṃ, im kwōnaaj jeraaṃṃan. Ṃool eo in, pedped eo aṃ kwōj aikuj in likūt ilo naan eo an Anij, ejjab jān aṃ. Naan eo an Anij. Ta eo Anij ej ba, ḷoor e, ejjab ta eo armej ej ba. Ta eo Anij ej ba, ḷoor e. Kōnono kake mour. Men kein ke ilo ij kab baj ilo kiiō, eḷak waḷọk problem kiiō. Ak kwōjeḷā, ña ikōṇaan bar kakeememej bwe eban ḷọk. Juon iien kōm ej jar. Ṃōn jar eo rej itok im eḷak ṃōn jar. Rej itok im ba, Kuriak. Iññā ba ijin. Kokọọt. Bwijin kain naan ear itok ñan eok. Ak ilo ṃōn jar, bwijin bwijin armej. Rej jibwilọk ijin. Bwijin bwijin armej. Ak rej itok im jutak ioon jikin kwaḷọk im ba, ej jijet, bwe bōd eo kokọọt bwijin kain. Ejjeḷọk juon naan ear kwaḷọk, ejjeḷọk juon naan in negative ear kwaḷọk. Ak kwō lo ro rej kōḷmānḷọk ejjab baaṃle an Abraham. Armej ro ej jerbal ippāer, joortak ijin ej jerbal ippāer, rej itok im tariar. Ejjab ilo jibboñōn eo. Raelep eo ej itok, ḷak itok kōmij tikōn ro kōmij jijet nabōj in bwe ṃōn armej ro me raar kariar eo kokọọt. Ej itok bar ba, elukkuun kọọte, koṃeañ kọọte, kōjeañ kọọte. Āinwōt ke raar jab kōnono ñan ilo raan eo. Ear jab juon eṃṃaan in, āinwōt bar kobatok jikin men ko me ear jab ilo kōṇaan an. Ear pād wōt im juon eṃṃaan in meano, ear jab kōnono, ear jab illu, ak ear pād wōt im lōke ta eo an. Ijin ej ba, ejjeḷọk armej enaaj maroñ jutak iṃaaṃ iuṃwin aolepen raan in aṃ mour. Āinwōt iar pād ippān Moses, āindein inaaj pād ippaṃ, ijjab likjab jān kwe, ak ilọk jān. Ña ij jāmin. Ña ij jāmin. Ta eo ear kōṃṃane? Ke ej waḷọk men in, ejjeḷọk juon men ear ba. Kōjro ej jar. Kōm ej jar jān jibboñ ñan boñ, boñ ñan raan, jibboñ ñan boñ, boñ ñan raan, jibboñ ñan boñ, boñ ñan raan, jibboñ ñan boñ, boñ ñan raan. Men eo ear kōṃṃan bwe men otemjej reṃṃan. Ejjab eok ear joḷọk, Anij ear joḷọk bōd. Im armej ro raar juṃaiki jān ilōñ ñan memel. Koṃ jeḷā ta in memel? Jān ilōñ ñan memel. Armej ro bwilōñ, ḷak, bwilōñ, pād ijin. Ak ejjeḷọk juon naan ear ba. Ear jar. Kōmwōj ear jar. Ṃande, Juje, Wōnje, Taije, Bōraide, Jādede, Jabōt. Ṃande, Juje, Wōnje, Taije, Bōraide, Jādede, Jabōt. Jibboñ jota, jibboñ jota. Jota, jibboñ. Jibboñ jota, jota, jibboñ, jibboñ jota, jota, jibboñ. Etan armej ro rej complain. Kōn aer waroñ. Rej waroñ. Ak rej waroñ. Ewōr juon ao ippān. Eh? Ewōr juon ao ippān. Āinwōt ḷōḷḷap eo jema ba ippa. Elōñ, ḷaer eo ṇa ṃōttan ro, eban meram. Ear ṃan jar. Ear ṃan ṃool ta in men an Ijipt. Ejjeḷọk armej enaaj maroñ jutak iṃaaṃ. Amen. Im rainin ij ba ejjeḷọk juon armej enaaj itok im kabwilōñ im kajjioñ bōkḷọk ta ko iar bōk. Ñe koṃ kōṇaan kōnono, ña ijaje ḷaik, ak ñe ibar ta ijin ibar ḷaik ie. Ak men eo eṃṃan Anij in. Iar ṃōk, wōnṃaanḷọk riit iien tata ilo raan ko, ilo raan ko. Ta iar jab jiroñ eok ke, kwōn kajoor im kanooj peran. Kwōn jab mijak im jab lōḷñọñ. Bwe Jeova aṃ Anij ej ippaṃ ijoko jabdewōt kwōj ilọk ie ḷọk. Jeova Anij ej ippaṃ. Kwōn kanooj in peran, kwōn jab mijak, kwōn jab lōḷñọñ bwe ña Anij ippaṃ. Jab kōtḷọk ñan jikin. Bwe kwōn bōk. Eḷaññe ewōr juon men ñan eok, jab kajjioñ etan im kōtḷọk kwō maroñ solve. Kwōban jibwe kōtḷọk bwe Anij en solve. Naan kein rej waḷọk, jab kōtḷọk im bar itok im kōtḷọk. Leḷọk ñan Anij. Bwe Anij eo en joñan men otemjej. En joñan men otemjej. Armej in jej pedped ijin. Kōmwōj ar pojak ñan tōre eo eḷaptata jikin, kōmwōj kweilọk ba, wāween iaan ṇe an. Iaan ej jeḷā ṇe. Ej etal jān iiō ñan iiō, ḷōmṇak ḷōmṇak, bōk jukot ṇe an, bōk utiej ṇe an, bōk waan eo an. Ear jab joñan juon peni ñan ad jab kwaḷọk ñan kōj ba, ekwe kiiō ipojak in ñan Amerika. Koṃeañ kar pojak ñan. Ak ej joñan men aolep iien ej kūr ñan Anij. Im tūru Anij ej kōnono būruōm ba, ri pālle ṇe epojak bwe en ketok ñan Amerika. Ta eo koṃeañ pojak ñan e? Ear jab ba ñan kōmeañ, ak kōmwōj ar pojak ñan e. Ekwe, kōn an lukkuun juon eṃṃaan, juon eṃṃaan, juon eṃṃaan in kautiej. Iaan lukkuun aolep katak ko ear roñjake, ear dāpij ippān, ak jeḷā ñan eō im kōjeraaṃṃan eō, im rainin ij jeraaṃṃan kōn naan. Meñe eṃṃan naan rej itok im kōnono im waḷọk ijekaṇe, itoitak ijekaṇe, etal jān eō ñan eō. Im ibar ba ñan koṃ bar juon alen, ej ba bwe jemem eṇ. Ak ear jema jemem. Juon alen lukkuun kiiō, jete ej ba, brother. Kōnke lale baba, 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 aolep baba kiiō ba, oh, brother. Kwōn kaanemkwōj ippa. Jab ippa. Ak jab kōnono im kōṃṃan bajjek bwe kōjro ban joñan ta eo. Leḷọk. Paul ej kōnono ñan armej in Epesōs ej ba, jejjab tariṇae ippān bōtōktōk im kalimjek. Ippān Jetōb ko renaaj. Eo kōjeañ ej bōjrak an eñ wāween doon. Bwe kōjeañ ej joñan ta eo me jej kọkkure doon. Ak kōtḷọk ñan Anij im kajjioñ kautiej Anij kōn aolepen ad, kōn aolepen ad. Likūt, tōmak, peran ilo ta eo, kōṃṃane jerbal eo ilo kajoor im jab ilo ṃōjṇọ. Jutak āinwōt eṃṃaan. Im jerbal āinwōt eṃṃaan. Kōṃṃan āinwōt eṃṃaan. Rainin Anij ear kāālōt eok im kāālōt eok. Okay, eo an kōṃṃane jerbal. Eṃṃaan ro. Anij ear kāālōt eok im kāālōt eok. Kōrā ro. Anij ear bōktok eok jutak ippān ro. Bwe ñe eban ḷeo, eban kwe. Tōre eo enaaj oktak, you will do oktak. Tōre eo enaaj jutak wōt, you will stand still. Im kōrā ro, kwōban itok im utiej ro. Kwōnaaj itok. Jenesis 3 jebta Anij ear ba ñan Iv, kwōban utiej jān Adam. Kwōban ḷeeṃool āinwōt Adam. Adam eo juon. Ña iar kōṃanṃan Adam ilo kōṇaan eo aō. Kwe kwōj kab baj itok, iar kōṃanṃan eok, jab jān bwidej, ak jān iar eik eok, bōktok. Bwe en kwaḷọk eok jān ḷeeṇ eo. Bwe kwōn jipañ. Kwōban itok im utiej ippān. Kwōban itok im ḷeeṇ ippān. Ak kwōnaaj pād wōt ijeṇe. Tōre eo enaaj oktak im bōjrak jān aṃ rūkaki, kwōnaaj barāinwōt kobban rūkaki. Ak kwōnaaj bar etan kōn aṃ rūkaki. Anij ear kar kāālōt eṃṃaan. Im kōrā rej kautiej eṃṃaan kōnke Jerael ekar kautiej raan ejjab ba Anij, ak ej ba aō Irooj. Ebrak jibadbad, ak kōn an Jerael lukkuun kautiej e, kōnke Anij ear kāālōt Ebrak, ear kūr Ebrak, aō Irooj. Aō Irooj. Kōnke Anij ear kāālōt e. Im jeraaṃṃan otemjej raar itok jān ḷeo kōnke ine eo ej ilo ḷeo. Ejjeḷọk in ippān kōrā ke. Ṃae eo meḷeḷe ta in ṃōk. Ejiṃwe ke ine eo ej itok jān ḷeo? Ejjab itok jān kōrā. Ej itok jān jerbal an kōrā eo kōjparok e lale eo. Kōjparok e. Rainin jej jeraaṃṃan bwe jej jab āinwōt ilo jikin kallib Iden. Adam ear jerbal, ṃool ear jerbal. Ak jerbal eo an Adam kwōnaaj itok im bar riiti, bar riiti. Ear jab jerbal im men okado. Ear jab jerbal im men okado. Jerbal eo Adam ear kōṃṃane ilo jikin kallib Iden kōnono. Ak kwōn ba ke ej bōd im erro jab pokake Anij, Anij ke ej kōdmān ej ba, kiiō tōre eo inaaj itok jān men okado in turin mejaṃ kwōnaaj etal. Ak Anij ke ear likūt e, ear jab ba, Anij ba, jān men okado in turin mejaṃ Adam kwōnaaj jeraaṃṃan. Ak ke ej bōd, kiiō tōre eo Anij ba, jān men okado in turin mejaṃ kwōnaaj jeraaṃṃan. Ejjeḷọk armej enaaj maroñ in jutak iṃaaṃ iuṃwin aolepen raan ṇe. Ña e, aet, jekdọọn ña. Āinwōt iar jiroñ Moses, ak āindein inaaj pād ippaṃ. Ijāmin likjab jān eok, ak ilọk jān eok. Aolepen katak ko iar roñjake jān rūkaki jema, ñan rainin pād wōt im jutak kake. Im ejjeḷọk aō problem ilo ta ko me ij waḷọk. Kiiō im ejjeḷọk jab, ejjeḷọk aō problem. Inaaj etal bwe ro ta eo ear jiroñ, koko bwe ānbwin an Anij. Eḷaññe ij koko bwe ānbwin an Anij ioon Maui, ta ṃool inaaj kijool e im jab itok im jutak ippān bwe in koko bwe ānbwin an Anij ijin? Ibōd. Eñin ej im jutak ippān, ñe ij jutak bwe in koko bwe ānbwin eo an Kraist ioon Maui, iban itok. Jekdọọn ta eo ej ba ñan eok. Jekdọọn ta eo ej kōnono ñan eok. Ak iban etal jān ta eo iar jiroñ. Im ta eo iar jiroñ kōn Anij, im jān Anij ñan eō, im e ñan ña, kwaḷọk kōn continue. Im ej letok jān, kwaḷọk ṃool, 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 ṃool. Ak ej juon men ikōṇaan ba, joḷọk aō bōd bwe in ilju, tomorrow we fly away. Enaaj jerbal. Āinwōt aō ba, katak ko aṃ bwe ña in kajjioñ koko bwe aolep ri-Ṃajeḷ. Eo in kein kōṃṃan. Juon kabuñ ear itok Ṃajeḷ iiō eo. Unin an itok ñan Ṃajeḷ, etan Maui, ejjab tok bwe en ṃool ñe itok bwe en taktō. Ak unin an itok, ej itok bwe en bōk Kraist bwe en aer ilo ilo. Itok jān Ṃajeḷ, itok ñan Maui, im bōk. Ekwe koṃṃool inaaj bōjrak in. Kwōn kwe ṃōṃool kōn ṃōṃool. Ej leḷọk ñan Aiseia. Ri kanaan Aiseia. Etal elōñ Aiseia, elōñ Jon. Ṃool. Jen leḷọk bwijin kabuñ ñan Jisōs. Jej roñjake jete eo. Ilo aorōkin naan kein an Anij. Ear guideline eo im Anij ear ba ñan Joshua.